Tá spáin fearr san físeán seo chun is aiseolas scríofa a thabhairt do na páistí ag baint úsáid as clas dojo. Sa sampla seo tá tas bunaithe ar an scríbhneoireach an áitiúil ar bun ag mar rang. Tá rúbrach ann chumá mar scafall chun cabhrú le pleanáil agus manatóireacht a dhéanamh ar a gcuid oibre féin. Chumá leis sin cabhróidh an rúbrach seo leis na páistí agus iad ag aimsú na rudaí ar éirigh leo a dhéanamh go maith agus na rudaí a d'fhéadfadh siad a dheabhsú. Sa rúbrach seo beidh ar na dáltaí bríre ordaithe, nascocail ama agus an aimsir láithreacha úsáid. Inis, ceartóidh mé an obair an dálta agus chorthaigh mé aiseolas scríofa chuí ar ais thugad. Bhain seán úsáid as réimse leathan bríre ordaithe. Bhain sé úsáid as an aimsir láithreach leanúnach tríd an obair. Tá nascocail ama ann ach bhain sé úsáid as an sin roimhinnic agus molthaigh mé dó nascocail eile a úsáid. Táir mé aiseolas a sheán, maithú a sheán, d'úsáid tú an aimsir láithreach agus réimse leathan bríre ordaithe. An féidir leat é nascocail ama eile a chur isteach in áit an sin. Seolfar an obair arás do sheán mar dreacht. Ar an nglaois seo, beidh sé an ann agathireacht a dhéanamh ar a obair bunaithe ar mo chuid moltaí agus is féidir leis an obair a chur arás thugam arís. Seo é leathanach baile an dálta. Aimseoidh an dálta an obair sa chulún ar a dtugtar rudaí atá le déanamh mar sheolú an obair arás mar dreacht. Is féidir leis an dálta clicáil ar an ngnáp agathireachta chun an tionscnamh a sheoladh arás chuig an múntóir nó chun an obair a agar. Is féidir leis an páiste brathnú ar aiseolas an bhúntóras na nótaí tráchta agus beidh an dálta in ann na chéad chéimeanna chuí san abhainn a aithint agus a ghlacha. Beidh ar chumas an dálta a gcuid scríbhneoireachta a agrú ag baint úsáid as aiseolas an bhúntóra agus é a sheoladh arás chuig an múntóir chun é a deimhnú.